Witam Was wszystkich, witam Was fest pięknie, witam Was w Szlagierach Iwicach. Mamy przyrychtowano drugą część naszego koncertu, bo pierwsza część Wam się fest podobała. Firma Berger, jak widzicie, nam przysłała fajne dobroci. Zaraz Wam powiem czemu i powiem Wam czemu ja tak Wam dziwnie, czyli westa na koszulka. Ktoś się może spytać. No bo ja się już pomału chytam grillowaniu, bo w następnych odcinkach już będzie coraz to cieplej, to będziemy grillować. I teraz tak, koncert przyrychtowany, zaraz poleci. Firma Berger mi przysłała fajny biały wóżd i taki pomału ważone mięso z gęsi. Coś rychtyk fajnego. Wy się obejrzycie koncert, jo ida na grilla, przez to się ściepna ta westa, byda tak trochę luźni i potem Wam powiem, co było lepsze. Czy ta gęś, czy ten wóżd. Puszczamy koncert bardzo fajny, koncert, który na pewno się Wam spodoba, chyci Was za serca. Zapraszam bardzo serdecznie w imieniu swoim i firmy Berger. Zaglądamy. W pewnym momencie było takie radio, starsi nasi widzowie pamiętają, nazywało się Radio Ljubljana. I kapela ze Śląska razem z Józefem Polokiem też w pewnym momencie, korzystając z dziedzictwa tego radia, śpiewała różne bałkańskie piosenki. Potem my już śpiewali tak echt, rychtyk po naszemu, po śląsku, ale ta miłość do południa Europy została i w muzykach, którzy razem z nami grają w kapeli, i w tych, którzy częściowo z kapeli, a częściowo z innych zespołów postanowili założyć zespół Jarosław. Przed Wami zespół Jarosław i piękna, chwytająca za serce muzyka bałkańska. Czekam ja po twoim kolorze celibaty mam. Dobre dam, kako žuriš kad mi dolaziš. Sve isto je ko nekada, sve isto je, ani ništa isto nije. Caso
myślę, że bardzo melodyjnym przywitał Państwa zespół Jarosław. Mamy nadzieję, że te krótkich parę chwil spędzonych z nami pozwoli Państwu przybliżyć piękno i klimat całych Bałkanów i zapraszamy do wspólnego wysłuchania utworu w naszym wykonaniu.
struny, świraj ty, o pies mój jacze, sam miał sam kako draga, na rozstanku placzy. Lepsze są oczy twoje, od swego pisze boli serce moje. Od prawa mora, lepsze są oczy twoje, od swego pisze boli serce moje. Zlatne struny, świraj ty, zlatne struny, świraj ty, o pies mój jacze, sam miał sam kako draga, na rozstanku placzy. Zlatne struny, świraj ty, o pies mój jacze, sam miał sam kako draga, na rozstanku placzy. Zlatne struny, świraj ty, o pies mój jacze, sam miał sam kako draga, na rozstanku placzy. Stanie baba lubi, i mam swego synku, kogo serce lubi. Mijemy nikt doczeka, samo piesku dajte, kadli wino w rurkę biegnie, za mną zapiewajte. Wolnio, wolnio, wolnio zagra, tak wam nie da okazy. Bez fucyrne oczy swy ma sercu zwa. Wolnio, wolnio, wolnio zagra. Tak dwa meda oka cyrna, oka nevena. Wolnio, wolnio, wolnio zagra. Zrobisz bez fucyrne oczy swy ma sercu zwa.
mama lubi, mam swego synka, kogo serce lubi. Jeden nikt do czega samo piesu dajte, karmi wino w ruchę pitne, za mną zapiewajte. Bolio sagra, tak dwanego oka syna, oka nebieta. Bolio sagra, zrobisz me smucylne oczy swima sercu zba. Bolio sagra, tak dwanego oka syna, oka nebieta. Bolio sagra, zrobisz me smucylne oczy swima sercu zba. Zrobisz me smucylne oczy swima sercu zba. Zrobisz me smucylne oczy swima sercu zba. Dziękuję. Proszę Państwa, będziemy kontynuować tę podróż po krainie dowcipu, ale Państwo muszą teraz spełnić jeden niezbędny warunek. Otóż od czasu do czasu trzeba lekko przymrużyć jedno oko, bo Państwo wiecie, jaki jest dowcip. No, dowcip nikogo nie omija, jak Państwo słyszą. Nikogo nie oszczędza, choć też nikogo nie obraża. Nie wolno się obrażać na dowcip, ale jest to takie balansowanie nad przepaścią, bo dowcip wnika, jak sama nazwa wskazuje. Dowcip wnika. No panowie, czy wasz dowcip wnika? No wnika w najbardziej intymne sfery pożycia damsko-męskiego. Nie? A nawet męsko-męskiego, takie mamy czasy. Becikowe mamy, nie? Żaden synek już normalnie nie prosi działchy do kina, do kawiarni czy na dyskotekę. Nie pyta się tak, chcesz ze mną zarobić na becikowe? No ale widzicie, geje to oni się poczuli tym becikowym mocno nierównouprawnieni, no bo oni takiego becikowego z oczywistych względów nigdy w życiu nie dostaną, nie? No i żeby się równouprawnić, bo w takim dyskomforcie byli, to złożyli petycję do Sejmu, Sejm to rozpatrzył i oni będą dostawać odbycikowe. Gdy dowcip wnika w zagadnienia małżeńskie, to my są na śliskim gruncie, nie? No na przykład spotkało się dwóch kolegów, jeden miał strasznie gęba obito, ale wiecie, pyszczysko miał szczaskane okropnie, to ten drugi się go pyta, ty co ci się stało? On go, no wiesz co, to moja baba mnie tak urządziła i to ino skuli tego, że mi powiedział ty. A ten drugi go nie rozumie, jak to swojej babie, żeś powiedział ty i za to za przeproszeniem morda ci obiła? Jak to było? On go dowiesz, no normalnie, przyszedł jak we wieczór do domu, zmęczony po szychcie, baba już w łóżku leżała, no to ja się pozemlykał, lygum koleni i chce spać. A ona mi padła, czy ty wiesz, żeby już od pół roku nie uprawiali seksu? To i powiedział, chyba ty. Gorzej bywa. Proszę Państwa, pewien facet wstanie, jak się to godo mocno wskazujący, późno we wieczór przyszedł do domu, w sypialni już było cicha, to się w antryju, gorolą tłumacza, w przedpokoju. Się poseblyko, znaczy porozbierał, po cichutku wlazł do tej sypialni, no przynajmniej tak mu się wydawało, że po cichutku, wsunął się pod kołdra, poczuł coś ciepłego i go naszło. Choć rozumiecie, spełnił ten obowiązek małżeński, jeszcze go tam na coś było stać, ale mu się po tym pić zachciało, no to poszedł do kuchni się napić. Otwierał drzwierze i na progu go zamurowało. Był przekonany, że mu delirium, bo w kuchni światło zaświecone, a jego żona przy stole siedzi i książka czyta. No nic ino przywidzenia, wy sobie wyobrażacie, ta gonitwa myśli, kurde, co ja przed chwilą robił, nie? Tak gały na nia wybałużył go do zaroz. Ty tuki? A w to w sypialni? Ona go, to jak to? Kto mama przyjechała na święta w odwiedzin?
To on leci do tej sypialni, drzwi go ta kobra i go no teściowo! Czemu wyście się nie odezwali? A ona go no jak czemu? Przeca już rok ze sobą nie godowy, nie? I tu należy poklaskać teściowej, bo to ważny element. Teraz przyszła moda na dowcipy o mężczyznach, to prawdopodobnie wynik ruchów feministycznych, no i dzięki temu dużo nowego wiemy. No wiemy na przykład, czym różnią się spodnie noszone przez mężczyznę od spodni noszonych przez kobietę. No w czym tkwi różnica pomiędzy takimi spodniami? No panowie, no różnica tkwi w rozporku. No bo jak baba rozpino rozporek, to jej mózg na zewnątrz nie wylatuje. Przyznajcie się, czym myślicie i kto was po ulicy prowadzi. Ale przy takiej okazji możemy sobie pozwolić, bo Józik też nie przebierał w tych nicach. Możemy sobie pozwolić, nie? No to specjalnie, proszę państwa. Specjalnie do wszystkich zgromadzonych kobiet. Taki przeciętny chłop jak ja przyjrzał do doktora i go no panie doktorze, cały czas mi stoi. Ten doktor go do niech pan pokorze. On ściągnął galoty, doktor się wejrzał go do panie, musi stać, bo za krótki, żeby wisiał. A tak przy okazji... Panowie, tak przy okazji was zapytam. My tak się śmiejemy czasami, my mężczyźni, śmiejemy się z kobiet, które jakoby gorzej od nas prowadzą samochody. Tak śmiejemy się, że stłuczki podczas parkowania powodują. No rzeczywiście, czasami powodują. A czy panowie zastanowili się, dlaczego kobiety czasami podczas parkowania powodują stłuczki? To ja panu powiem. Otóż, jeśli komuś przez całe życie się wmawia, że tyle to jest 25 centymetrów, to ma prawo mieć problemy z oceną odległości. Domyślam się, że państwo już wiedzą, z jaką materią będziemy mieli teraz do czynienia, zatem mogę zaanonsować mego przyjaciela. To znaczy, ja to mówię z mieszanymi uczuciami. W dzisiejszych czasach, gdy mężczyzna o mężczyźnie mówi mój przyjaciel, właśnie różnie bywa zrozumiane. Nie, więc wyjaśniam. My jesteśmy partnerami wyłącznie na estradzie, w życiu jesteśmy absolutnymi heterokonserwatystami, a mój przyjaciel to prawdziwy majster w dziedzinie opowiadania dowcipów. No ale żeby mu dodać powagi, bo odczuwa pewne deficyty w tym względzie, co zrozumiałe, to musiałbym powiedzieć profesor. Profesor dowcipologii empirycznej. Dowcipologia empiryczna to jest nowa gałąź wiedzy przez nas wymyślona. Dowcipologia empiryczna, czyli, drogie panie, dowcipologia praktyczna. No tak, bo my dowcipologię zgłębiamy, znaczy jako dziedzinę wiedzy zgłębiamy, nie tylko teoretycznie, ale nade wszystko praktycznie zgłębiamy tę dowcipologię. No jeśli panie nie rozumieją, to ja po występie chętnie praktycznie paniom wyjaśnię. Drogie panie, kierownik samodzielnej katedry humoru stosowanego, przygotujcie ręce do oklasków, bo oto przed wami Masztalski we własnej osobie, państwo klaszczą, on się wyłania. Z niebytu scenicznego, jak Afrodyta z morskiej piany na obrazie Botticelliego się wyłania. Państwo bardziej klaszczą, on się kłania. On się potrafi kłaniać. Się swojemu dyrektorowi tak nisko kiedyś ukłonił, że aż mu ktoś na łeb nadepnął. Masztalski, czyli Aleksander Trzaska, pozostawiam go z państwem sam na czas jakiś, a jako że się oddalam na chwilę. No kurde, jakieś drobne brona na wodnym, ale jeszcze wrócę. A co tam zdjęcia robicie? Abyście się nauczyli malować, nie musielibyście zdjęć robić. A wszystko róbcie, czujcie się jak u siebie w domu, ale jak zawsze wychodziłem albo po eciku, albo po Józku, to zawsze byłem stremowany. Muszę się rozluźnić. Mogę się rozluźnić? Muszę się rozluźnić. Przyszła baba do doktora w Jastrzębiu Zdrowiecku i mówi: panie doktorze, jak robię tak, to wszystko mnie tu boli. A ten doktor mówi: to niech pani tak nie robi. A ona mówi: to skąd będę wiedziała, że mi przeszło?
Już się prawie rozluźniłem. Czuję się jak u siebie w domu. Mogę się dalej rozluźniać? A taka gruba baba przyszła do doktora. Gabaryty McDonaldowskie. Stanęła przed tym doktorem, a doktor się pyta, czy pani zażywa te tabletki na odchudzanie? A ona go da, zażywam! A ile pani zażywa? Ona go da, aż się nie najem. Pięknie się śmiejecie. Proszę państwa, Józef zawsze powtarzał, bo on znał tę generalną zasadę obowiązującą w dowcipie. Śmiać się można ze wszystkiego. Wiecie, z czego ja się ostatnio śmieję? Ja państwu powiem, taki dziadek. Ja już nie muszę grać. Wystarczy, że jestem sobą. Miał prostatę, jeszcze większą sklerozę. On zagrał w totolet. Totoletka. I wygrał 9 milionów. Kumulacja była. Kumulacja. I przyszli do niego dziennikarze, bo to kupa pieniędzy, 9 milionów, nie? I się go pytają, dziadku, a co dziadek zrobi z taką kupą pieniędzy? A dziadek mówi, no co robię. Nie rozśmieszajcie mnie, państwo, bo gram trudną rolę, no. No co robię, no dom wyremontuję, bo za socjalizmu się nie dało. No dzieciom pomogę, chociaż to emeryty. No wnukom pomogę, prawnukom pomogę. Hitlerowi pomnik wystawię. Panie dziadku, ale Hitler to był zbrodniarz, bandyta, a dziadek go no ale numery mi dał dobre. Mówił, śmiejcie się ze wszystkiego. Śmiejcie się ze wszystkiego, bo radość najważniejszą wartością w życiu jest. I my tak robimy też z Elcikiem. I teraz przed państwem liczę na duże brawa, bo teraz dopiero się zacznie. Przed wami najgłupszy, najgłośniejszy radiowy śmiech w Polsce. Legenda śląskiego dowcipu też, ale jeszcze żyjąca. Ecik. Duże brawa. Proszę państwa, rozumiem, on chciał, żebym powiedział ten dowcip, który ostatnio... Nie, teraz nie wychodź, bo się spóźni. Idź już! On chciał, żebym ja opowiedział, on mnie namawiał, żebym opowiedział ten dowcip, po którym, po powiedzeniu, którego Józef Polak mnie pochwalił. Mówi tak, wiesz, to jest taki majstersztyk. Ja państwu opowiem ten dowcip. Jeśli pozwolicie państwo, drodzy. To jest dowcip z serii, którą najbardziej lubię, bo ma jedną puentę, drugą, może i trzecia będzie. Takich dowcipów trzeba szukać, ale trudno znaleźć. No więc wyobraźcie sobie państwo, zimowy dzień. Pani przedszkolanka po całym dniu w przedszkolu takiego małego Jasia musi wysłać do domu. Co ona musi zrobić? Każda kobieta wie. Musi go ubrać, a to ciężko robota, ubrać takie małe dziecko, a takie botki mu jeszcze, buty do kolana ubrać na taką wiotką nogę. I ona mu ubiera te botki. Jeden botek, uważajcie, kobietę, rozsiądźcie się wygodnie, ubrała. Drugi botek, on ją tam w żyć ciśnie, w los. Starła pod czoła, ten mały Jasiu go do przespania, pani mi źle ubrała, bo prawy na lewy, a lewy na prawy. Pani lekko podenerwowana, ale musi go do domu wysłać, to te botki mu sejmuje. Jeden botek z jena, drugi botek z los. Troszkę patrzy, żeby dobrze ubrać. Lewy botek na lewo noga, ubierał w los. Prawy na prawo, w los. Starła podstrzeła, ten mały Jasiu go do przyspania, to nie są moje buciki.
Pani bardzo podenerwowana, ale musi go do domu wysłać, to zaś mu te botki symuje. Jeden botek u nią tam w żyć ciśnie, a ona siem, drugi botek zlos, starła podszczoła ten mały Jasiu. Bo, proszę pani, to są buciki mojego braciszka, ale mamusia powiedziała, żebym w nich chodził. Pani już bardzo podenerwowana, piano ma na gimbie, pianem ma na gimbie. Ale musi go do domu wysłać, to zaś mu te botki ubiorą. Jeden botek ubrała, drugi botek w los, starła podszczoła i go do Jasiu, idź już do domu, a gdzie masz rękawiczki? A mu do bucika schowała. Ecik. Musi mieć dwa wyjścia. Jedno mu nie wystarczy. No pewnie, że nie jest. Najgłupszy. Ty kurde, ty na chytrosz. Ale czego chcesz, że się spóźnił, albo żeś chciał, żebyś o tym dowcip powiedział? No, ja się nie zdążył przebrać piernie. Nie, bo ja ci coś powiem. Ja już mam 100 lata. To tak gibko nie idzie. Wiesz, my tu dzisiaj na urodzinach są młodzieniaszek. No, a my? A ty 62. Po zawale. O. No, a wygląda jakby był przed zawałem. Nie, ale hopy, ja wam powiem, że się szybko pozbierał. Po tej zawale. Szybko. 2 tygodnie. W 2 tygodnie, toś ty wyczyźwiał chyba. A co to za różnica? Że jak polazł do doktora i godą, panie doktorze, jak to ruski po tym zawale będzie seksem. Słuchaj, ja ci coś powiem. Ty to jeśli chodzi o seks, toś powinien teraz po tym zawale zawsze mieć tu tabletka nitrogliceryny w kapsie. Wiesz? No, a tam możesz nosić prezerwatywa, bo ty nigdy nie wiesz, co ci prędzej stanie. Bardzo śmieszne. A ja godem, jak będzie teraz, panie doktorze, seksem, a ten doktor do mnie tylko z żoną, żadnych większych wzruszeń. Czekaj, doczekaj. Doczekaj, no a coś mi musisz wyjaśnić. Ty sobie z własną żoną? No a co, z cudzą? Z własną. Z własną? No. Ino z własną. No ja? I ty się do tego stosujesz? Tak żyj? Człowieku, ale po co ci żyć w tej sytuacji? Że synek, tydzień temu zaś było doktora, godą, panie doktorze, jak się troszkę kocham ze swoją babą, to tak na tym prawym boku, jak się kocham, to mnie tak... Czekaj, no na prawym boku? No ja Ty się na prawym boku kochasz? No tu jak się kocham, to Na to mnie tak na boli. prawym boku? No to mnie tak boli, tu odtąd dotąd, kurde, ten nerw. Pierna boli. Jak się na tym prawym boku No, kochasz? żadnej przyjemności nie czuję. Kurde, a dali się kochasz na tym prawym No boku? nie, no ino na prawym się kocham. Ino na prawym boku się kochasz? I tu mnie tak... Mimo, że cię to tak rwie tu, nie? Że mnie tu przyjemnica rwie. I żadnej przyjemności nie ma. Żadnej. To się głupie loku jeden na lewy bok przewróć, wiesz? Bo nie głupi jak ten doktor. Wszyscy są głupcy i no ty się A znasz. seriale telewizyjne jak będę oglądał, no. Ja, to będą ktoś broni. 3 dni temu zaś jak było... Wójcicku, ty zamęczysz tego doktora. No i mu gadam, panie doktorze, jeszcze gorzej, bo jak się kocham ze swoją starą, to mi takie czerwone światełko wokół migo. Co on ci na to powiedział? On mi powiedział, ja już panu nie pomogę, pan już na rezerwie jedzie. Stary śląski widz. Ja ci coś powiem, toś na jakiegoś pierunem głupiego doktora trafiłeś, co się na motoryzacji nie zna. Ten doktor się nie zna na Pewnie, że motoryzacji. się nie zna. Przecież jak ci się czerwone świeci, to nie jest rezerwa. Co? To znaczy, że masz ręczny zaciągnięty. Może ciebie się rezerwa i przyręczny. Nie, proszę Państwa, my już są w pewnym wieku, tak jak powiedział, on 62 lata, jo 58, a skąd inąd, no wiadomo, że już jak 40 hopu mijo, dłuższo torba niż fuzyjo. Nie, ale każdy wiek w życiu mężczyzny ma jakieś jasne struny. Proszę Państwa, 70. Jaki to piękny wiek u mężczyzny. 70, a taki
ideał mężczyzny po 70. Mnie już 8 lat zostało do 70. No i do tego ideału, a powiedz, jaki to jest ideał mężczyzny po 70? Wdzięk, prostata i elegancja. Elegancko. A 60, wejrzyjcie się na niego. Jaki to piękny wiek. Bo po 60, panowie, to co? Viagra, nadzieja, miłość. Wiara. No wiara, że ci ta Viagra pomoże. Ale co tam? Proszę państwa, najpiękniejszy wiek to jest 50. Bo każdy chłop, jak skończy 50 lat, automatycznie staje się mężczyzną meteorologicznym. Czyli meteorologiczny. O, pan w okularach naprzeciw mnie po 50 już, prawda? No to meteorologiczny. Pan tam z tyłu z wysokim czołem. Znaczy, ja przepraszam, ja z szacunkiem do wysokiego czoła, bo jak komu takie wysokie czoło, to znaczy, że myśli, bo to od myślenia się. No a jak jest tu łysy na czubku głowy, takie kółeczko jak ma, nie? To się tu córka nazywa, to biskupi mają zakonnicy. Genau, to jest od seksu. Od seksu, bo to się głosko, aż się wygłosko. A jak jest ktoś i tu łysy, i tu, to jest od myślenia o seksie. Pan chyba dość dużo myślał, nie? Ale po 50 to meteorologiczny, każdy po 50 jest meteorologiczny. Wyjaśnij, co to znaczy, bo ludzie patrzą, nie wiedzą, o co chodzi. Normalnie meteorologiczny chłop, normalnie z przodu opad, z tyłu wiatry. Ten opad na szczęście nie od razu jest widoczny. Ale wiatry wyczuwalne. I proszę państwa, to nieważne, że w pewnym momencie te sprawy damsko-męskie ze sfery praktyki coraz bardziej przechodzą w sferę Ale teorii. zauważcie państwo, drodzy, on jest młodszy ode mnie, a się mądrzy. Kurde, A ja mówimy o państwu- czym godą. Ja państwu powiem, całe życie ciężko pracowałem i teraz w końcu na emeryturze już jestem i zacząłem się zajmować sprawami w życiu człowieka najważniejszymi. Czyli Miłość i seks. w sprawach seksu to on jest jak ten pies bez zębów. No, co to już użreć, nie użrę, ale zamamlę na śmierć. I no, że on tak zagodo na śmierć, bo on teraz dużo czyta, to się... bo wiecie, on się chce nareszcie dowiedzieć, kaj kobieta ma ten punkt G. I to jest mój cel. No, to jest jego cel, bo on całe życie tego szukał i nie znot. I teraz próbuje do tego dojść teoretycznie, to znaczy on czyta literatura fachowo, znaczy te kobiece czasopisma, bo tam są te porady seksualne, to on czyta tak poradnik domowy, czy to życie kobiety, Twój styl. przyjaciółka, o twój styl, potem czy to ten twój weekend, Peep Show, Playboy, Ecstasy, napalone laseczki, Lepiej wie, co seksolatki. No widzę, co robisz, łazi na stacja benzynowa, cała półka do tych kierowców tirów, co są. Nie seksolatków nie czytam. A co? Ino oglądam. Ja nie wiem, czy on ostatnio czytał, czy oglądał, jego baba coś w kuchni robiła, a on tak zna tej gazety go do ty starą! Do żony się tak brzydko zwracał, starą. Bo po 50. Kurde, to nie jest ważne, wiele ona molot, chopie, do baby bez względu na wiek trzeba się zwracać elegancko i czule. Rozumiesz, czule. No, do baby się go do... Kwiatuszko. Gwiazdeczko. Słoneczko. Żabciu. Myszko. Rybeczko. Ptaszynko. A myśli się dżowniczką. Ale nie staro. Stary bym ani nie dotknął dżownicy. Ja się z nim nie dogodę. W każdym razie go to tak staro. Oni zgubli. Oni tu napisali, że kobieta w czasie ekstazy miłosnej krzyczy. No piszą, że wy krzyczycie. Zaczytać chopy, to się dowiecie, że baby krzyczą po całym głosu. No krzyczą. A się nie pyta, jak piszą, to krzyczą. Krzyczy? No krzyczy. Krzyczy! No przeca ty nigdy nie krzyczałaś o tej swojej godo, a ona godo krzyczała i no, że ciebie przy tym nie było. Bardzo też Można mu poklaskać ze współczuciem, kupon się to dociągnąć. Ale z tego wyszedłem, panowie, bo czytam. Czytał i wie. Ale po raz pierwszy, że ostro powiedział. Ja, bo baby nie lubią takich mamlasów, takich mimroków. Baby to lubią takich zdecydowanych chłopów. No i że pierwszy raz zdecydowanie powiedział. Nie chcesz krzyczeć, padą, nie musisz. Zdecydowanie, ale tolerancyjnie. Nie chcesz, nie musisz, masz prawo wyboru. Ale będziesz jęczeć. A ja, bo baby też jęczą.
Mamy jęczą, mamy też tak dychają. Tak. Moja tak dychała i on był przekonany, że to ten orgazm jest. A okazało się, że na astma jest. Ale że i powiedział ostro, słuchajcie, jak nie, wodą nie będziesz więcej, to rozwód. No to ostro. Ostro poszedłem. No. Jak ten, co to ma co? No. Znaczy, I się rozwodu przestraszyła i powiedziała, że będzie No ja teraz lud po ślubie to byle co nazbierali, jak to potem podzielić, nie? Przy takim rozwodzie. Nie, bo oni są 32 lata po ślubie, ale wiecie, on tylko do takie głupoty, a to dobre małżeństwo jest. Wiecie, oni za sobą bardzo są, ona za nim, pszają se, jak oni se pszają. Kochamy się. Kochają się. Znaczy ona kocha siebie, on siebie. Nie, ale to dobre małżeństwo. Słuchajcie, na szczytne wesele, na te 25 lat po ślubie, wiecie jaki on tej swojej babie prezent zrobił? Ludzie! On ją do Paryża zawiózł. Do Paryża zawiózł. No. A na 30 lat po ślubie co żeś zrobił? Przywiozłem. Przywiózł, a mógł zostawić, no znaczy, że i przejął. Już 2 lata się męczy. Ale słuchajcie, kobiety powiedziała, że będzie jęczeć. To bardzo posłuchliwa kobieta jest, bardzo. I teraz wam opowiem, jak to było i na początek powiem i koniec. No, bo to 2 godziny trwa. A czasu nie ma. On z babą 2 godziny urzęduje. Znaczy tak, godzina się sebryko. To jest taka gra wstępna w jego wykonaniu. Zresztą on ma taką ulubioną pozycję erotyczną na żabę. Znacie, babę, pozycja erotyczna na żaba? No nikery na pewno znają, te co nie znają to im powiem. Na żaba! On się rozbiera, ona rechocze. Bardzo śmieszne. Początek opowiada. Wieczorem w sypialni, jak powiedziała, że będzie jęczeć, światło my zgaśli, pod kołdra my wyleźli. I no my wyleźli, a ona się mnie pyta pod tą kołdrą, co mu już jęczeć? Widzicie, jako to jest porządno, posłuchliwo kobieta? Widzicie? A ja do niej ostro, cicho być, ani się akcja nie zaczęła. A ona zaś, mum już jęczeć. No, porządno i robotno. Lud! Ja nie znam drugiej takiej robotnej baby, jak ta jego żona. No Morek, panie, trzeci w nocy i da się wysikać, przyłaża łóżko pościelone. A hopno prostata siko 8 razy na noc. Ta kobieta nigdy wyspana nie jest, ale ani słowem nie narzeka, nie? Ale cicho była i to 2 godziny trwało. Końcówkę opowiadam, kobiety wejrzyjcie się nam. Po 2 godzinach było zgodą. No i pani się tam chyba coś przypomniało w tym momencie. Potem, no teraz mówię, jęcz. A ona, wola Boga, za co my mieszkanie zapłacimy na sukienkę, nie mam dzieci bez butów, chodzą ma do dupy z tym kryzysem. Aleksander Trzaska-Masztalski. Piękny był ten koncert. Kto by chciał takie szlagiery mieć, jak były w tym koncercie, tego zapraszam do Szkolaka, do szlagierowego sklepu do Rybnika na ulica Kościelno 5, albo dzwońcie do nas. Numer macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Tam numer telefonu do szlagierowego sklepu, kaj możecie płyty zamawiać. Przyjdą prosto do domu. No i właśnie, my mieli gadać jeszcze o tym, co jest lepsze. Czy ten wóżd biały, co burgery posłały, czy te mięso pomału ważone. Więc ja tak się namyślił, pokosztował i mogę wam powiedzieć, że ten wóżd jest dobry i te mięso też. To widzimy się jutro w liście szlagierów po Śląsku, a za tydzień zaś szlagiery Iwice na Kierefest. Pięknie zapraszam. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, cześć.